Mwananya Bambata, salamu alaikum. Alaikum salam. Suku ya pvo djana, pvwaka wandzimi wa ufanyiwa île morte harumwa shisiwa sha Ndzuwani. Na wani opposition, wamoja na wani hari diaspora. Hadisi urudeni wao shiva tafsiri ntrini. Naam, assalamu alaikum. Pvoshelea marahaba za handani, pvo mwaraka mwanikurubiya bapvuni hali mpare maelezo harumwa zindrongoo zini zilio harumwa ishisiwa shatru shinu. Matsi rongoa amba shisiwa shatru, mana narongoa amba shisiwa shatru, zi mbalimbali pia zikentsi nda harumwa ishisiwa shatru. Donc, rilala tarehi sheleo ipvo djana yo, siki yamba ripvwa ville morte. Apvo wami, tsikatsi djidisa, amba ville morte ini ndrongoo ntrini. Mana, tsishijue qualité shizungu lazima nidjitafsiri ville morte yo. Ha wakati ka wamba, pvwa wandru wakentsi mwendze hoho, wasirisaribia na huritia harimwa taabu, wakati ili wamba wami kamna kentsi pvani ndrongoo wao, tsifanya maha 13. Natolwa hazini. Wala tsaparukia mwananya ali kentsi Farantsa, hoho harumwa mana fanye ville morte, mana pvwa wananya tu watolwa mahazini, karipare hazi rendeni. Vavo pvo ndje nikiye amba leo, nambilwe leo, ndje nampare wantru wanambiye amba ndera ndifanye ville morte. Ha wakati ikao wamba, unu ndo mwezi ule ndjo parao zinaima, unu ndo mwezi napara leo shiri shini nashikentsi liya pvanu pvanu ndo ubiro hamu. Napara hazi, alhamdulillahi rabbil alamin, simhimidia Mola Mwezi Mungu namshukuriya. Thumma na mndru anirenga nakentsi pvanu. Ndje mpare wantru wanambiye, amba rina ville morte, na ville djaule. Vavo mndru asikentsi hao hoho, na eka amba ville morte, ville morte, na wahime hao hoho. Wafanye ville morte, mantri ka wasifanya hao hoho ville morte. Na kakila wehima nasubuhi, wasenda mahazini hao. Wavo washiro nisaribia amba wami, nisende hazini. Zizo zilaula havi, wasitsi mbuzi, wasitsi magwendzi, wasitsi nyombe amba risitulwa ngwera higogorolwa. Mana ringi ya ankili na gau mndru helisoma. Wahelisoma taulitria ankili, lo kushindu liregeza harumwa ugaule. Na mlishe mke hoho, murilishe nafasi na yatru yezi, murilishe nafasi na yatru nafasi. Mshuke hunu mdje muone. Karina taabu mtsozona, karina neema mtsoona. Be musikentsi hoho mwahilagua malambe, mana iyo malambe nde mlaguao. Pvapvo nsimwambiyani. Ndepvo ziye miradji, neka pvasi mndru amdjua mnyawe. Pvapvo wandzani wangu. Kisha risimwambiyani. Neka kweli mndru baba atsimu. Atsimu amba we mndru baba atsimu na nkwendze. Mndru nadjivinge ashuke hunu. Be mndru asike arinwa kasina zinkwendze. Ahime saribia sirilo na zinkwendze. Rengula tsipindi. Mana tsipindi wa ire mwaya harimwa zinkwendze. Mndru kia shikodzo. Hulawana na isiasa ya Imam Azali, wao wa Ndzuwani pvani, wao wa Komori usona, halo aendresa zi Komori. Halo usona mbapvwa maesha mema. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mana maesha mema yani, yani Mwezi Mungu ndo apvo mndru. Ya maesha mema yani. Donc wasi rilatsa ikutimu yatru. Ha wakati ikao, amba djeri kara kudunga ikutimu yatru, karatso kingia harimwa taabu. Na utukufu unu mndru ambao mndru, unu Mwezi Mungu ndapvo mndru. Kapvasi mwanadamu atsoshinda haurenge, amrenge Azali utukufu wahe mana ule Mwezi Mungu ndambao. Sheo, sho mndru katowa mpesa ashinunua. Sho mndru shirendani, sho mndru shipara. Na mndru ambao sho nde Mwezi Mungu. Donc, ina nafasi ya Imam, Son Excellence. Nisiona, au wamuiona. Ne amani ilio harimwa intsi yatru, wamuiona. Kakila kasaha aiona, kakila kasaha aiona, wo nde shetwani. Mana shetwani wo pvahanu kao, wo sawasawa na mpuhu. Mana mpuhu maha yahe pia kademanda mba tsahake, umoni harimwa mwanadamu, ajue amtsindza ngiya marimbo. Basi na eka leo karisi mshihimidia Mwezi Mungu. Ramshukuriya na mfaume alio harimwa intsi, aendesao. Mana zindrongo azendesao. Kapvasa mba pvale pvwa taabu, kapvasa mba pvale pvwa msukumilio, kapvwasi waye, haina wakati waye ushemeleza ndi amani na usalama. Ne amani na usalama, yo ndi yendesao ntsi, be tsi ungia harumwa pvahanu wandru wepvwa na sheo, kawashindu mpvwa sheo, kisha kawashindu mpvwa sheo. Watsodjipvwa ndi wo masheo, mana wo wandru ili wamba wadzea, waipvwa wanyao sheo. Walidza wandru, waipvwanisa wandru, na iyo, yo tsi kutimu ya Azali, yo tsi kutimu ya mfaume, yo tsi ndiya malezi yahe ayapara, kaparo para malezi ya ulidza, kaparo para malezi ya huteza mdru sheri, kaparo para malezi ya hupvwana sheo. Mana ngilo udjela kostahiana, na Mwezi Mungu atsorudulia zi neema. Ulawana na wani opposition, wengine hao wani wangazidja ndo wani walo Farantsa, ili warwasi daili ya tournante ya Ndzuwani. Wawe ye hadisi urdeni usiva tafsiri urdeni. Zo ndrabo. Zo ndrabo. Kisha zo ndrabo. Kutsudjuwa waka pvahanu, waka pvahanu wamba wa mashiriki, warongowa amba pvale usimpenzelea khairi. Na ntrongo rde iyo amba asideli ya tournante. Ha wakati ka wamba tournante iyo, yo kayafa. Be mkini la anda hu, karisielwa mana i, shizungu shile kwangu wabali. Tournante iyo kayafa. Tournante iyo ya vavo. Walakini, yebo vuli wamba shetwani. Shetwani, ahari hari. Na shetwani wo sawasawa na Iblisi. Wa shetwani mwanadamu, amba wo shetwani wo ndo wa hatwari, shetwani mwanadamu. Donc, shetwani mwanadamu wo, aenda tahungia harumwa ziningo zawo, aenda tahungia harumwa mwili wawo. Wapvo rate, kisha rate. Ulawana na wani opposition wasoro wamba pvwa amani no salama, na ulawana na wani opposition wasoro kamba hunu wanadamu wasifungwa tu, wasifungwa tu. Hadisi urdeno chino rake kisheyo. Ndizo nahambia amba yo shetwani. Mana, ntsanu hambie amba neka wahimi wasurongowa amba wanadamu wasirendani, wasifungwa. Kapvwasi mtru andarengwa dagoni hahe, andafungwa pour rien. Kapvwasi mtru andarengwa andafungwa pour rien. Mana wami nakentsi pvanu ne tsikatsifungwa. Tsikatsifungwa mezi 9 ne suku 25. Ne ntrongo nakarengwa na nafungwa. Tsikatsi tandi isharia sha mfaume wa daula. Tsikatsi shiriki rendeni, tsikatsi shiwaria. Donc leo kapvwasi mtru, wantru watsola wo mwendze hoho, waka wo mwendze hoho, wairongowa amba pvali wami, tsirengwa tsinde tsifungwa pour rien. Wamondo finyiha ya mashaka yangu, wamondo piha ya maba yangu, wamondo saribiwa nifanye zilio amba kasilingana na imila yatru. Wamondo saribiwa niteze mtru sheri, wamondo saribiwa nilihidze mtru, wamondo saribiwa amba nirenge ta mizinga niuwe mtru, na wami tsisina amri yo ya hukamba nitowe roho. Donc, ulione ka tsiende tsipvahana amba tsingia harumwa jarada morde, amba ntsa nitowe roho. Mtru wo we hifadhwa panda, wakati utsoko wontsi, ilazimu arengwa. Wakati nilio amba tsimenase mtru, tsimenase mort, wa journaliste, tsimenase, menace de mort, wawe lazimu ufanye ntrini. Lazimu anu shtaki. Lazimu anu shtaki. Nuhukumulwa. Donc, isije yatsanganyisa tsena wakati ilio amba ntsande na uwe. Tsi mwanadamu mdzima, tsi mwanadamu weli, tsi mwanadamu wararu. Be zini sirongolwa amba zini ntrongo zilio amba sipangwa za wantru ekazo ntambo. Zotsi ntambo. Ntrongo za ukamba pvale sirongolwa amba pvale fulani ndarengwa amba pvale weka fanya ntrongo kadha. Zo, ratsoka rifungwa pia. Rama lagona hatru, ratsoka rifungwa pia. Donc, ulo vurlo malagona hatru, rakentsi tranquille. Vurlo harumwa marengo rilo kentsi tranquille. Vurlo harumwa zisport zatru rilo rakentsi tranquille. Kapvwasi mtru andarengwa, andafanya, amba andarengwa, andafungwa, au andarengwa, andatambishiwa. Be wakati ilio amba, leo nsipvendza, tsisu utsaha, leo nsipvendza, tsisu upvendza, nisipiha ntrongo ilio amba ilazimu ani intsongese, Nidje ndrengwa nde nafungwa, pvo wakati wo zitaabu za wandzani wangu, zitaabu za zifamiyi zangu, na wotsu wantru ili wamba wasenshi na wanu pvamoja, ha wakati ili wamba wasidjuwa feta mbele mbovu, nilifanya. Be kawasitsaha wayasume, imbovu linaifanya. Kawasitsaha waikubali. Donc, wailazimu wanu wahirenga, wayongwamba pvali wanadamu wasububulwa, kapvasi mtru abubulwa, mana wamnake ntsi pvanu natsurwa tsibubulwa. Leo djina kula mwendze wao tsirenge mao tsi yati ya pareni nstambishe wanadamu, binadamu, na nangale do binadamu rabuzi. Ha wakati ilo amba tsende tsirenge mwiri tsu usu pareni. Wo do binadamu, tsistambisha ngadi wo sirikali be nstambisha do binadamu. Lazima no binadamu wo urungwa matini. Wakati ilo amba nilao nde narenge biro, nitiye moro. Nimenye, nisakale. Lazima no binadamu unihukumu rabuzi, o avant iho kame sirikali djendende inihukumu. Apvo ndo mtru asikentsi ho harengwa amba pvali fulani arengwa. Zo kapvasi mtru arengwa hunu, amba arengwa tu, tu, tu. Utsodjuwa urengwa wende, undru apasa harumwa enquête judiciaire, kauparuhana. Amba una motif, il faut utsogardewa. Kakusina motif, utsodjuwa utolwa wende dza. Yedi hali dunia yakentsi. Kutsudjuwa wandru warengwa tu, wandru wahentswa, wandru wahentswa pvanu. Il faut ndo wapase enquête judiciaire, woyi upara amba imotif ile, isunete fiya amba wawe uyifanya, au uyirongoa, au uyimenase. Il faut tsuhukumulwa. Mana intsi ina sharia, katsudjuwa kamba karisina sharia. Apvo suala la mwiso, nyasi ya ntrini ndo tsopvendza wambiye wantru ile amba nde warangalia ole razini. Naam. Ahumaliza, hautimizi. Nisuwambiya amba mwanadamu duniani, riveli hwavani, djeri vire na ndzia. Na zindzia zizo, rivolwa zidirectives zatru, za hukamba rienshi duniani, rilawe. Tsi ndo hukamba, leo nsambiya wanadamu, amba tsi ndo hukamba, rikentsi amba hazi yatru, kulihidza, rikentsi amba hazi yatru, hapviza. Tsishindu hapviza wa bwana journaliste. Tsishindu hapviza amba leo, mwezi unu haudjali ufe. Yo shirki. Yo nde zikongwe za handa za lazima ndizindishe. Ha wakati ikao amba yo nde langi rilo nayo leo. Amba mwezi unu namdjali fulani afe, mwezi unu namdjali fulani apvohe na avion. Apvo pvo, relewe amba Mwezi Mungu arivele havani, na ntrongo iliyo amba ilazimu ni djeri ifanye wasi rilishi karisi ifanya, karisina isubira ya lazimu ni risubiri, karisina ya maendeleo ya lazimu ni rendeleana, karisina ndo husudiana, ndo hufedhehana, ndo hutezana shiri. Donc, natsomia, ala hala. Wanyu mlio mwendze hoho, ala hala, kisha ala hala, wami tsimwambiani, wamurongola Djanfar Hadhwrami. Hayi sirno ya Bambata. Naristahiana. Mana na wakati tsoka wamba ristahiana, nderitsushinda ridungamane. Mana tsi kiata shindzuani sharongoa wamba ngwanetso wanguo wayo kentsi. Mzingwana ahitsuha nguo wayo kentsi. Basi narikentsi rikubali amba mfaume aliyo leo. Wo ndo ufaume. Pvontsi atsokao ustahi rabuzi handa ustahi ndo ufaume wao. Mana kutsorowa waka Farantsa wambilwa amba wo mwana Mkomori. Mfaume aliyo hoho ndedeni. Warongwa amba ntsi mfaume aliyo hoho zo ntrambo. Zo ntrambo. Mfaume aliyo hoho, ilazimu mdjuwe amba nde mfaume kadha. Mana uwo nde arkili ya mbeli. Ristahi ya mblemu yatru. Ristahi ikutimu yatru. Ristahi lidjimbo lilarongoa amba beramu. Mana rehemu mteza shiri mfaume, erisiteza shiri nde beramu yatru. Élimination. Ok, suvu shia marahaba.